Xóta lɛ́ɛ. Nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é, ta yětɔn ɖóɖó é ɖíe. Xóta lɛ́ɛ, è ɖǒtó zǎnzǎn lɛ́ɛ bǐ. Xóta lɛ́ɛ, nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é ɖo xóɖɔnúwɛkɛtɛn Diaspora FM jí. Mi nú ma ɖǒtó. Présidentielle 2026, dépôt des dossiers du 10 au 14 octobre 2025. Wadagni Hounkpè est attendu à la CENA. Le ministre d'État Romuald Wadagni pour le compte de la mouvance présidentielle, l'ancien ministre Paul Hounkpè pour le compte du parti de l'opposition FCB et un probable troisième qui devrait provenir du parti Les Démocrates sont attendus avec les colistiers entre ce vendredi 10 et le mardi 14 octobre 2025 à la CENA pour le dépôt de leur dossier de candidature pour la présidentielle de 2026, conformément au calendrier électoral et aux dispositions légales. Nyɛ wɛ wlán, mi vɛdó atóɖó mǐtɔn. L'Informateur étɔn égbé wɛ wlán, bó ɖo tíntínmɛ ɖɔ jí sɔ́mi sɔ́mi togánzɔ́ tɔn xwe 2026gɔ́ tɔn sín ali nu ɔ́, mɛ e nyí alɔ sɔ́ dó jǐ tɔ́ ná jɛ wěma yětɔn e sɔ́ yi ɖɔ jí sín égbé lɔ din wá yi jɛ taátagbe azǎn 14gɔ́ ɔ́, kɔ́nyásun e mɛ mǐ ɖe din ɔ́ tɔn. È ka kpɔ́n din é, Romuald Wadagni ɖíe, Hounkpè kpódó è si wá mɔ mɛ atɔngɔ́ ɔ́, bɔ é lɔ ná nyí alɔ sɔ́ dó jǐ tɔ́ gbɔn toxóɖɔgbɛ́ta e nyí Les Démocrates ɔ́ mɛ. È ɖo te kpɔ́n yědɛɛ lɛ́ɛ bɛ́ sín égbé lɔ din wá yi taátagbe azǎn 14gɔ́ kɔ́nyásun e mɛ mǐ ɖe din ɔ́ tɔn xwedó titomɛ e CENA xwé ɔ́ sɔ́ ɖó te ɖo sɔ́mi sɔ́mi togánzɔ́ tɔn xwe 2026gɔ́ tɔn sín ali nu ɖi lě e sɛ́n ɔ́ ná acɛ tɔn gbɔn é. Énɛ́ ɔ́, L'Informateur étɔn égbé wɛ ɖɔ. Nǔ wɛ nyí bɔ mǐ yɛ ná kɛ nu d'é wú, lo ka ná gba jɛ̌mɛ nǔgbó dódó tóɖó mǐtɔn. Matin Libre étɔn égbé ka yí gbe ná, bó ɖɔ sɔ́mi sɔ́mi togánzɔ́ tɔn xwe 2026gɔ́ tɔn din ɔ́, gbodó koli e è nɔ sɔ́ jó có nɔ nyí alɔ sɔ́ dó jǐ tɔ́ é, dɔ̌nkpɛvú Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ, è ko sɔ́ Romuald Wadagni tɔn jó ɖo sɔ e wá yi nɛ́ é. Matin Libre étɔn égbé wɛ kɛ nu d'é wú. Présidentielle 2026, la jeunesse verse la caution de Wadagni. Nyɛ wɛ wlán ǎ. Matin Libre étɔn égbé é wɛ wlán. Fraternité étɔn égbé lɔ dó zǒgbéjé, bó ɖɔ caution pour la présidentielle de 2026, Wadagni soutenu par les jeunes avec 25 millions. Fraternité étɔn égbé é wɛ kɛ nu d'é wú bó ɖɔ jí gbodó koli nú sɔ́mi sɔ́mi togánzɔ́ tɔn xwe 2026gɔ́ tɔn sín ali nu ɔ́, dɔ̌nkpɛvú Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ dó alɔ ɛ akwɛ́ olívi 25, bɔ Fraternité étɔn égbé ɖɔ nǔ wɛ nyí bɔ mǐ yɛ ná kɛ nu d'é wú, lo ná gba jɛ̌mɛ nǔgbó dódó bɔ tɔ́ví émí, mi ná ɖó mɔjɛmɛ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé dandan tóɖó mǐtɔn. Tɔ́ bɔ Le Potentiel étɔn égbé lɔ dó zǒgbéjé gbodó koli tɔn ɔ́, olívi 25, dɔ̌nkpɛvú Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ ko sɔ́ yi ɖɛ́ ɖo sɔ e wá yi nɛ́ é, bɔ Le Potentiel étɔn égbé ɖɔ nǔ wɛ nyí bɔ mǐ yɛ ná kɛ nu d'é wú, lo ná gba jɛ̌mɛ nǔgbó dódó tóɖó mǐtɔn. Nǔ e sín mɔjɛmɛ mi ka ná ɖó din é wɛ Palabre Quotidien Claude Adjikpa tɔn étɔn égbé xá gba jǐ bó ɖo tíntínmɛ ɖɔ jí sɔ́mi sɔ́mi togánzɔ́ tɔn xwe 2026gɔ́ tɔn sín ali nu ɔ́, énɛ́ ɔ́ ko zɔ́n Gabriel Ajavon é xá gba jǐ, lo ko wá gbɛ́ nǔ ɔ́ toxóɖɔgbɛ́ta Les Démocrates bó ɖɔ nú yě ɖɔ jí yě ní nyí mɛ lo yi ko jó bó ɖe ahwannu syá téwúngbéjú ɖokpó tɔn, ɖó yě má ɖe gbɛtɔ́ téwúngbéjú tɔn ǎ, yě má ɖo ɖuɖéjí ɖě ná ɖó wɛ ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn nu. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, é nyí yě mɛ ma ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó acɛkpa lɛ́ɛ é, bónú Yayi ní nyí mɛ lo tɔ́n sín manahɛn e nyí toxóɖɔtɔ́ mɛ, bó ɖe mɛ tɔn, bónú sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ ná tíin lo tíin gbe, bɔ nǔ bǐ ná vɔ ɖ'é wú. Palabre Quotidien étɔn égbé wɛ wlán. Présidentielle 2026, Gabriel Adjavon tacle Les Démocrates et met en garde : sans candidat crédible, pas de victoire possible. Il invite l'opposition Yayi à sortir du théâtre politique et fait des propositions pour des élections libres et transparentes. Nyɛ wɛ wlán ǎ. Palabre Quotidien étɔn égbé wɛ ɖɔ nǔ wɛ nyí bɔ mǐ yɛ ná dó zǒgbéjé lo ka ná tínmɛ nǔgbó dódó. Hwenu e yědɛɛ ka ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ é, Le Potentiel étɔn égbé wá ɖo tíntínmɛ ɖɔ jí gǎn e hu aza dó toxóɖɔgbɛ́ta RN ɔ́ nu é nɔ yi Claudine Afia Prudencio, é lɛ́ xlɛ́ gbejí ninɔ e nyí toxóɖɔgbɛ́ta RN tɔn sɛ́ dó togán Talon lo. ó. Bɔ Le Potentiel é tɔ́n égbé kɛ nu d'é wú, Engagement républicain et conviction féminine, Claudine Prudentius scelle la fidélité du RN à Talon. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Le Potentiel é tɔ́n égbé wɛ ɖɔ nǔ wɛ nyí, bɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú. Dynamisme Info é tɔ́n égbé, é lɔ ka kɛ nu d'é wú. Présidentielle 2026 au Bénin, Claudine Prudentius justifie son engagement pour le duo porté par Romuald Wadagni. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Dynamisme Info é tɔ́n égbé, é wɛ ɖɔ nǔ wɛ nyí, bɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, lo ná gba jɛ mɛ nǔgbó dódó. Yě mɛ e nyí kpɔ́ntaglomɛ bó ɖe nǔtɔ́ntɔ́ Benɛ́ to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ din ɔ́, è dó alɔ yědɛɛ lɛ́ɛ mɛ akwɛ́ olive 623 lóo. Bɔ L'Événement Précis é tɔ́n égbé ɖɔ mì ná préciser information mɔ̌kɔtɔn nǔgbó dódó, remise officielle de chèque aux 42 lauréats du premier appel à projet. La DAC injecte plus de 823 millions de francs CFA dans la création artistique nationale. 42 projets bénéficiaires sur 763 candidatures enregistrées. L'Événement Précis é tɔ́n égbé wɛ ɖɔ mì ná préciser information mɔ̌kɔtɔn bó ɖo tɛ́ntin mɛ ɖɔ jí kpɔ́ntaglomɛ bó ɖe nǔtɔ́ntɔ́ Benɛ́ to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ din ɔ́, yě mɛ 42 tíin bɔ è dó alɔ, bɔ live mǐtɔn énɛ́ ɔ́, 623 é wɛ bɛ́ dó así nú yědɛɛ lɛ́ɛ, yě mɛ ɖokpó ɖokpó 893 é wɛ ka nyí wěma sɔ́ yi ɖɛtɔ́, yě mɛ 42 wɛ è ka dó alɔ ɖo akpá mɔ̌kɔtɔn xwé. Hɔn é ɖe xlɛ́ ɖɔ jí acɛkpa e ɖo fínɛ́ din ɔ́, é ɖɔ gbe bó wa gbe nú kpɔ́ntaglomɛ bó ɖe nǔtɔ́ntɔ́ Benɛ́ to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ lóo, bɔ nǔ nɛ́ ɔ́, é hun xomɛ nú hɔnyitɔ́ Jean-Michel Abimbola titewungbe. Bɔ L'Événement Précis é tɔ́n égbé ɖɔ événement wɛ, bɔ mì yɛ ná préciser information mɔ̌kɔtɔn lo ná gba jɛ mɛ nǔgbó dódó tóɖó mǐtɔn. Le Grand Matin é tɔ́n égbé lɔ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ appel à projet du Fonds de développement des arts et de la culture, 42 projets retenus pour une enveloppe globale de 823 millions de francs CFA. É nɔ Le Grand Matin é tɔ́n égbé wɛ ɖɔ nǔ wɛ nyí, bɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú. L'auto-parrainage xó ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ din ɔ́, é nɔ zɔ́n toví ɖokpó wlán wěma sɔ́ sɛ́ dó sɛ́ndodogbasá Benɛ́ to ɔ́ tɔn lóo. Gbɛ̌ wɛ sɛ́ndodo Benɛ́ to ɔ́ tɔn sín gǎn lɛ́ɛ yi wǎ gbɛ́ gbe nú nǔ mɔ dó nǔ wú mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ xónúgbó é tɔ́n égbé kɛ nu d'é wú. L'auto-parrainage devant la Cour constitutionnelle, le dossier est déclaré irrecevable. Le parti L2 doit porter deux gants dans le choix de leur duo. Nyɛ wɛ wlán ǎ, xónúgbó é tɔ́n égbé é wɛ ɖɔ nǔ wɛ nyí, bɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú lo ná gba jɛ mɛ nǔgbó dódó tóɖó mǐtɔn. Cóbɔ L'Informateur é tɔ́n égbé lɔ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ élection générale 2026, la Cour tranche un recours sur l'auto-parrainage. L'Informateur é tɔ́n égbé wɛ dó zǒgbéjí lo tínmɛ nǔgbó dódó tóɖó mǐtɔn. Quotidien L'Observateur é tɔ́n égbé lɔ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ présidentielle 2026, la Cour déclare irrecevable un recours sur l'auto-parrainage. Nyɛ wɛ wlán ǎ, é nɔ Quotidien L'Observateur é tɔ́n égbé é wɛ ɖɔ nǔ wɛ nyí, bɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú. Nǔ e sín mɔjɛmɛ mi ka ná ɖó din ɖo sɔ́mi sɔ́mi mɔ̌kɔtɔn sín akpáxwé, mɛɖaxó Daniel Dah, éyɛ́ ɖo ahwan mɔ dó éɖée jí wɛ ka yɛ nǔ din lóo. É nɔ Palabre Quotidien é tɔ́n égbé wɛ ɖɔ nǔ wɛ nyí bɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú. Présidentielle 2026, du soutien en or massif pour la candidature de Daniel Dah. Nyɛ wɛ wlán ǎ, Palabre Quotidien, Claude Adjikpa tɔn wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú lo ná tínmɛ nǔgbó dódó tóɖó mǐtɔn. Cóbɔ Dynamisme Info é tɔ́n égbé é lɔ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ jí une coalition de mouvement, Kemi Seba derrière Daniel Dah pour la cause de L2. É nɔ Dynamisme Info é tɔ́n égbé wɛ dó zǒgbéjí, présidentielle de 2026 au Bénin, une coalition de mouvement, Kemi Seba derrière Daniel Dah pour la cause de L2. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Dynamisme Info é tɔ́n égbé é wɛ ɖɔ nǔ wɛ nyí, bɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú lo ná gba jɛ mɛ nǔgbó dódó tóɖó mǐtɔn. Toxóɖɔgbɛ́ta FCB e nyí Paul Hounkpè tɔn é, yědɛɛ ná sɔ́ Paul Hounkpè sɔ́ xwlé to ɖo azǎn 19gɔ́ kɔ́nyásun mɛ mǐ ɖe din ɔ́ tɔn lóo. Libération é tɔ́n égbé é wɛ kɛ nu d'é wú bó ɖɔ jí duo yědɛɛ lɛ́ɛ tɔn mǐ ná mɔ nukúnnú jɛ wú ɖo é nyí vodúngbégbla mɛ mǐ ɖe din ɔ́, bɔ Libération é tɔ́n égbé ɖɔ nǔ wɛ nyí bɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú lo ná gba jɛ mɛ nǔgbó dódó. Le Routier é tɔ́n égbé wá xá ali ɔ́ jí, bó ɖɔ présidentielle 2026, Paul Hounkpè officiellement investi candidat de FCB le 19 octobre à Cotonou. Nyɛ wɛ wlán ǎ, Le Routier é tɔ́n égbé é wɛ ɖɔ nǔ wɛ nyí bɔ mì yɛ ná dó zǒgbéjí lo ka ná tínmɛ. É ka nyí quitus fiscal ɔ́ sín akpáxwé nú sɔ́mi sɔ́mi togán sɔ́ tɔn xwe 2026gɔ́ ɔ́ tɔn, mi ná tunwun tɔn ɖɔ jí ɖokpó ɖokpó Degba atɔn. Quitus fiscaux é wɛ é nyí kuzuxwé Benɛ́ to ɔ́ tɔn é ko ná ga yɛ nǔ din lóo, bɔ Le Routier tɔ́n égbé kɛ nu d'é wú. Présidentielle 2026, plus de 12 000 quitus fiscaux déjà délivrés. Mais énɛ́ ɔ́, Le Routier tɔn égbé é wɛ ɖɔ mí yɛ ná kɛ nu d'é wú lo ka ná tínmɛ nǔgbó dó tóɖómǐtɔn. Libération é tɔn égbé ka ɖɔ jí mɔ̌ wɛ nǔ nyí gbɔn nǔgbó, quitus fiscaux togán sísɔ́ tɔn xwe 2026 gɔ́ tɔn é nyí ɖokpó ɖokpó digba 3 é wɛ kpo ɖe tɔn din ɖo digba 3 afatɔ́ɔ́n e ná ɖe tɔn yě ɖe lɛ́ɛ sín akpáxwé, bɔ Libération é tɔn égbé kɛ nu d'é wú, quitus fiscaux présidentiels 2026, 12 000 demandes satisfaites sur 13 000. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Libération é tɔn égbé wɛ ɖɔ mí yɛ ná dó zǒgbéjí, mi ná tunwun etɔn ɖɔ jí é nyí hɔn yěyě azǎngagbe mǐ dó gǔdo wá yi sín yɛkan mɛ ɔ́, lě e wa gbɛn lo jlá jɔ̌nɔ wǎ tomɛ bɔ ayɔ́ nǔ i, bɔ Benɛ́ to mǐtɔn ɖó nukɔn yi ɖo akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé. Énɛ́ ɔ́, yě kɛ nu d'é wú, promotion artistique, bientôt une infrastructure réservée aux artisans et aux gestionnaires du site de l'embarcadère d'Abomey-Calavi. Nyɛ wɛ wlán ǎ, Le Clairon é tɔn égbé é wɛ ɖɔ mí yɛ ná kɛ nu d'é wú, nǔvɔ́ nú ayǐzɔ́nu, bɔ é ɖɔ kɔn wɛ é kɔn. Gérard Hunsa é wɛ nɔ mɔ jí, gbɛví Gildas Hɔnfɔ é ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bó nɔ ní tɛnígbe. Xóta lɛ́ɛ. Nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é, ta yětɔn ɖóɖó é ɖíe. Xóta lɛ́ɛ, è ɖǒtó zǎnzǎn lɛ́ɛ bǐ. Xóta lɛ́ɛ, nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é, ɖo xóɖɔnúwɛkɛtɛn Diaspora FM jí. Mi nú ma ɖǒtó.